א גוט מארגן, דינסטאג פרשת עקב. היינט לערנט מען פאר דא פון א שטעטל וואס הייסט יוטפת. ס'איז א קליינע שטעטל דא, אבער א היסטארישע שטעטל. איך בין הערשט נעכטן נאכט אנגעקומען דא, געשלאפן אין א יורט, און אביסל זיך נאכגעפארשט אביסל דא, בין איך געוואר געווארן אז דער שטעטל דא ווערט נאך דערמאנט אין די גמרא, מסכת זבחים, דף קי עמוד ב', אמר רבי מנחם דפתאה, זאגט רשי דמן יוטפת, דיפתאה, פון יוטפת, פון דא, יוטפת. און דא איז געווען א היסטארישע revolt ווי יוסיפון, די famous יוסיפון, וויאזוי האט ער געהייסן? ר' נו, יוסף בן מתתיהו האט האט זיך מ'האט זיך דא אויפגעהאלטן פאר 47 טעג ביז ווילאנג די רוימים האבן איינגענומען דא און אויסגעהארגעט פערציג טויזנט אידן אין א' תמוז, און ס'ווערט דערמאנט אין נאך פלעצער דאס פלאץ, און בעז השם באלד אויב איך וועל קענען גיין צו די דא א אלט שטאט אזוי ווי מען קען זען אפשר דארטן אלטע מקוואות, די אלטע גאסן וואס מען האט אויפגעגראבן דא, אויב איך וועל עס קענען טרעפן דא וועט מען זען. אבער איך בין ארומגענומען דא און איך הער טשיקאנעס, chickens פון די זייטן, איך זיץ אונטער דא א פייגן בוים, דא זעה איך דא פרישע peppers וואקסן, און מילגרוימען, lemons, limes, באקסער האב איך פריער געזען. ארומגענומען מיט די שבעת המינים אין ארץ ישראל. עפעס א מורא'דיגע זאך דאס. לאמיר זען בעז השם וואס מען קען דא געוואר ווערן נאך זאכן. אבער ביז דערווייל וויל איך טאקע זאגן אז די היינטיגע שיעור בעט איך יעדער זאל מתפלל זיין ס'זאל זיין א זכות, א רפואה שלימה פאר ברכה איידל בת שרה איריס, וואס זי הערט צו דעם חק אלעמאל און זי גייט דורך א א surgery וואס איז א גאר א שטרענגע surgery ווי מען זאגט, און זי דארף האבן גרויסע סייעתא דשמיא אז ס'זאל דורכגיין גוט, ס'וועט דורכגיין גוט, און זי זאל האבן א רפואה שלימה, ברכה איידל בת שרה איריס. ווי אויך וויל איך ווינטשן א מזל טוב פאר א גוטע ידיד מיינער ר' שמואל געצל הערשקאוויטש aka געצי הערשקאוויטש פון מאראקא, וואס הייסט פון מאראקא? ער וואוינט אין אמעריקע, אונז זעמיר אויפגעוואקסן צוזאמען, אבער נישט איינמאל בין איך אנגעקומען צו מאראקא ביי ר' עמרם בן דיוואן וואס איך האב אים געטראפן דארטן, איז א איד וואס איז דארטן אסאך און ער האט שוין געזען אסאך ישועות דארטן, סיי פאר אנדערע מענטשן סיי פאר פערזענליכע זאכן, און אזוי ווי ער מאכט בר מצוה היינט זיין זון חיים לייב, מזל טוב חיים לייב, און די בר מצוה מאכט ער טאקע דארטן אין וואזאן אין ביי רבי עמרם בן דיוואן, וואס זיין יארצייט איז היינט נאכט, רבי עמרם בן אפרים, וויל איך אים ווינטשן א מזל טוב פאר אים און פאר אלע וואס זענען דארטן, כ'האב אויך, ער האט מיך אויך גערופן, כ'האב אויך געדארפט דארט זיין, געוואלט דארט זיין, אבער זעסט דאך אז די אייבערשטער געוואלט איך זאל זיין דא יעצט. מילא ווינטש איך פאר אלע פאר זיי, כ'האב באקומען פון זיי אסאך messages מענטשן וואס זענען אויפן וועג געווען פון קאסאבלאנקא, פון מאראקעש און פון פעז, און פון איבעראל וואס מענטשן שיקן מיך ווי זיי האלטן מיט דעם חק שיעור אויפן וועג צו אין די האטעל, ברוך השם די אייבערשטער זאל העלפן ווייטער אז די תורה זאל זיך פארשפרייטן איבעראל אין די גאנצע וועלט. לאמיר אריינגיין דא אין די פרשה עקב יום שלישי. די פסוק זאגט אונז ווייטער דא ונשל, און די אייבערשטער, ונשל ה' אלוקיך, און די אייבערשטער וועט פארטרייבן, וועט פארווארפן, את הגוים האל, די דאזיגע פעלקער, מפניך פון פאר דיר, מעט מעט, צוביסלעכווייז. לא תוכל כלותם מהר, ער וועט נישט וועלן מ'זאל זיי פארלענדן, ער וועט נישט וועלן זיי פארלענדן שנעל, ווייל טאמער מ'וועט זיי אלע אויסליידיגן, וואס געשענט איז, ווער ס'געדענקט אין COVID, ווען מ'האט נישט געלאזט ארויסקומען, ווייל מ'האט געדארפט flatten ען די curve, איז וואס געשען דעמאלטס? זענען ארויסגעקומען חיות פון פעלד, כ'ווייס נישט אויב עטס געדענקטס, ס'איז געווען דא און דארטן פלעצער ווי בעלי חיים זענען ארויסגעקומען, זיי האבן געמיינט זיי ווערן באלעבאס דא. און ס'דארף מען פארטרייבן אלע גוים קודם, זיי ווערן desolate, און ס'וועט. ס'זאל אריינקומען דא פול מיט חיות, עס איז נאך א פראבלעם, עס קומט יעצט deal ן מיט נאך חיות. פן תרבה עליך חית השדה. דער פסוק זאגט נישט וועגן חיות, די מענטשלישע חיות, מיט דעם דארף מען deal ן מיט. אבער די חיות השדה וועט מען נישט דארפן deal ן מיט. זאגט דער תרגום, ויסרך ה' אלקך ית עממיא האילן מקדמך, דער אייבערשטער וועט פארטרייבן די אלע אומות פון דיך, זייער זייער ווייניגלעך ווייניגלעך, וויינציגווייז, ווי הייסט עס, צוביסלעכווייז, לא תחל לשצותיהם בפריעה, און ווען זיי נישט קענען שנעל פארלענדן, דילמא תסגי עלך חיבת ברא, חיבת ברא ועוף השמים. ס'וועט אנקומען דאס אז די חיות פון פעלד וועלן אריינקומען און עס מוזן deal ן מיט זיי נאכדעם. ונתנם ה' אלקיך לפניך, און דער אייבערשטער דער גאט וועט זיי געבן לפניך פאר דיר, והמם, און ער וועט זיי פארטומלען, מהומה גדולה, א גרויסע פארטומלונג, עד השמדם, ביז זיי וועלן פארטיליגט ווערן, וימסרן ה' אלקיך קדמך ושגשינן שיגש רב, אה, דאס שטייט צו. לאמיר צינדן פאר עמרם בן אפרים. ס'טרייבט אויך די פליגן דא. ונתן מלכיהם בידך, און דער אייבערשטער וועט געבן זייערע קעניגן אין דיין הענט, ואבדת את שמם, און וועסט מאכן פארלירן זייער נאמען מתחת השמים, פון אונטערן הימל, לא יתיצב, וועט זיך נישט אקעגנשטעלן איש א מענטש בפניך קעגן דיך, קעגן דיין פנים, עד אשר אשמדך אותם, ביז לאנג דו וועסט זיי פארטיליגן. וימס מחיים בידך, ועשה וישמעו מתוך שמי, לא יסעתד אנש קדמך עד שתצא יסון. פסילי אלוקיהם, פסילי אלהיהם, די אויסגעהאקטע בילדער פון זייערע אפגעטשקעס, תשרפון, זאלט עטס פארברענען באש און פייער, לא תחמוד כסף וזהב, זאלסט נישט גליסטן די אלע זילבער און גאלד אליין וואס זענען אויף די עבודה זרות, ולקחת לך, און וועסט נעמען פאר דיך פן תבקש, דאן וועסטו געשטרויכלט ווערן מיט דעם, מיט די גאלד און די זילבער פון עבודה זרה. כי תועבת השם אלקיך היא, ווייל עס איז א אומווערדיגקייט פון אייבערשטער דיין גאט. צלמא תעוותון תוקדין בנורא, לא תחמוד כספא ודהבא דיהלין ותיסב לך, דילמא תשכל ביה, הרי מרחק קדם השם אלקיך היא. ולא תביא תועבה, און זאלסט נישט ברענגען א אומווערדיגקייט אל ביתך צו דיין שטוב, טאמער יא, והיית חרם, וועסטו ווערן פארוויסט כמוהו אזוי ווי דעם, אזוי ווי די תועבה וואס דו וועסט אריינברענגען. זאלסט עס נישט admire ן און ארויפקוקן פארקערט, שקץ תשקצנו, פארמיסן זאלסטו פארמיסן ותעב תתעבנו, און פאראומווערדיגן זאלסטו עס פאראומווערדיגן, כי חרם היא, ווייל די עבודה זרה איז פארוויסט. ולא תאהיל דמתרחק לביתך, ותהא חרמה כבתי, שקצה תשקצוני, שקצים, ורחוקה תרחקוני, הרי חרמה היא. זאגט דער נביא ישעיה מ ט, פסוק כ ד, היקח מגיבור מלכוח, ואם שבי צדיק ימולד, די אומות העולם גייען זיך וואונדערן, קען מען דען פון א גיבור אוועקנעמען זיין געפענגעניש וואס ער האט געכאפט מיט גרויס גבורה? וואס מיינט צו זאגן, ווי אזוי קען מען אוועקנעמען די אידן פון אונז? אונז האבן מיר דאך זיי געפאנגען, נאך מער, ואם שבי צדיק, און אויב די געפענגעניש, וואס מיינט צו זאגן, די גלות פון די אידן איז געווען מיט גערעכטיגקייט, בצדק ובמשפט, אז די אומות קענען טענה'ן, לא כך כתוב בתורותיכם, שטייט דאס נישט אין די תורה, והפיצך ה' בעמים. און אויב זיי וועלן זיך פרעגן, ימולד, ווי אזוי קען דאס נשתנה ווערן, אז זיי זאלן יעצט קענען געראטעוועט ווערן פון אונז? אזוי טראכטן די אומות בשעת די זמן הגאולה. זאגט ההתנשא מגיבורי עדי, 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 ואם תשבוי זכאין ישתזיב. זאגט דער פסוק, אבער דער אייבערשטער האט א אנדערע חשבון מיט די גאנצע גלות, און דער אייבערשטער גייט צו ענטפערן, כי כה אמר אדושם, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, גם שבי גיבור יקח, אז אפילו אויך פון די אומות העולם וואס טראכטן אז זיי זענען די גיבורים, וועט מען פון זיי יא צונעמען די געפאנגענע, און מלכוח ארץ, און דאס געפענגעניש פונעם שטארקן גיבור. ימולד, וועט אויך געראטעוועט ווערן פון זיינע הענט, פון איבעראל וועט מען צוריק נעמען צוציען, מען וועט צוריק גיין, ואת יריבך, און אלע טענות וואס די אומות האבן קעגן דיך, אז באמת מן הדין וואלט מען געדארפט אין גלות גיין, אנכי אריב, וועל איך דאס פארענטפערן, עס איז נישט געווען ביי ענק. שבי צדיק, נאר סתם שבי. די אומות העולם זענען נישט געגאנגען מקיים זיין די פסוק פון ויפיצך השם בעמים, נאר זיי האבן עס געטון לשם רשעות, זיי האבן עס נישט געטון ווייל זיי האבן געוואלט מקיים זיין א מצוה גדולה, און ביי אידן זענען די עונשים געווען תיקונים. ואת בניך אנכי אושיע, און דיינע קינדער וועל איך העלפן און זיי אויסלייזן. ס'הייסט דו קענסט נישט נעמען עפעס אזוי ווי די רעבעצן וועלכע האט געזאגט אז די politicians וואס זענען קעגן די מדינה זענען נישט קעגן די מדינה ווייל זיי האבן געלערנט אלע גאולה והתמורה און זיי ווייסן וועגן די שלש שבועות און ס' bother ט זיי אזוי שטארק דאס. זיי זענען קעגן די מדינה ווייל זיי האבן פיינט די אידן, זיי האבן דיך פיינט. און על כל פנים, מ'דארף זען די intentions פון יעדן איינעם אויכעט. so ווען איך האב קומען זאגן, די גוים זאגן, נא, וואס שטייט דאך ויפיצך השם בעמים, כ'האב געוואלט מקיים זיין די מצוה פון ויפיצך השם בעמים. yeah right, get out here. זאגט די פסוק כ ו, אזוי זאגט די פסוק כ ה, אריי דדנן אמר כדנן אמר השם, עבדו שבוי גבורין אוסיף ודעדוי תקיפן אשי זיף, ויספרניסך אנו אספרה ויסבנך אנו אפרוק. זאגט די פסוק ווייטער, ואכלתי את מונייך את בשרם, וואס איך האב טון, איך וועל קעיר נעמען פון די שונאי ישראלים, מונייך מיינט זאגן די וואס האבן דיך געפייניגט, מונייך אזוי ווי לא שונא איש את עמיתו. זאגט דער אייבערשטער, איך וועל דיינע פייניגער דעמאלטס אזוי שטארק באשטראפן, אז זיי וועלן שטארק חרטה האבן אויף זייער רשעות, אזוי ביז ווילאנג זיי וועלן זיך אליינס אויפעסן פון צער, און זייער ביטערניש וועט זיין אזוי גרויס, ביז וכעסיז דמם, אזוי ווי זאפט, ישכרון וועלן זיי זייער אייגענע בלוט טרינקען, זיי וועלן שיכור ווערן פון דעם, אזא חרטה וועלן זיי דעמאלטס האבן, און דעמאלטס וועט דאס גלות הישועה זיין אזוי גרויס, און די אידן וועלן זיין אזוי דערהויבן, וידעו כל בשר, אז אלע מענטשן אין דער גאנצער וועלט וועלן וויסן, כי אני ה' מושיעך, איך בין דער אייבערשטער, איך בין דיין העלפער, און עס איז א הימלישע ישועה, נאך העכער פון די טבע פון די וועלט, וגואלך, און די גאולה איז נאר עבור יעקב, פון די שטארקער קשר נצחי וואס איך האב מיט כנסת ישראל, כביכול די אייבערשטער רופט זיך אן דער שטארקער פון יעקב. נאך א זאך איז מרומז דא אין די הבטחה, ווייל די ווייל די בית המקדש, די ערשטע בית המקדש איז געווען בזכות אברהם אבינו, די צווייטע בית המקדש איז געווען בזכות יצחק אבינו, אבער דאס זענען נאר געווען בחינות אין ישועה, א צייט, אויף א צייט, נישט אויף אייביג. אבער די בית המקדש השלישי איז בזכות יעקב אבינו, דאס וועט נישט זיין בבחינת ישועה, נאר עס וועט זיין א גאולה אויף אייביג. דאס זאגט די פסוק, וידעו כל בשר, אלע וועלן וויסן כי אני ה' מושיעך, איך בין טאקע דער אייבערשטער וואס איך האב געהאלפן בבחינת ישועה פון די ערשטע צוויי מקדשים, אבער וגואלך, ווען די גאולת עולם וועט קומען, בזכות אביר יעקב, בזכות פון יעקב אבינו. ואתן ית בשר דהוה מונן לך מיכל דכל עופא דשמיא. איך האב מורא די מסרב מחמרמרייז קיין חיות ברוב מיט מוין תדרוויי, די תרגום זאגט אז וועט זיי געבן אז די חיות און די עופות פון הימל זאלן עסן זייער פלייש די שונאי ישראלים וידעון כל בשרו און יעדער מענטש אויף די וועלט וועט וויסן הרי אנא השם פרקך איך בין דער אייבערשטער וואס ליידט דיך אויס און משייז זיך תקיפא דיעקב. יעצט הייבט זיך אן די נעקסטע קאפיטל נ', קאפיטל נ' אין ישעיה, כה אמר השם, אזוי זאגט דער אייבערשטער, דער נביא זאגט פארן דער נביא זאגט ווי דער אייבערשטער בעט און ווארט כביכול אז אידן זאלן צוריק תשובה טון, אז דער פירוד און די הסתר זאל אוועק גיין און כנסת ישראל זאל צוריק נתקרב ווערן בהתגלות. כה אמר ה' אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, איזה ספר כריתות, איז דען פארהאן א ספר כריתות מיינט זאגן א גט, אמכם, צו ענקער מאמע, דאס מיינט די שכינה הקדושה? דאס מיינט צו זאגן די כלליות כח הקדושה פונעם אייבערשטן וואס איז שוכן ביי זיי, וואס רוהט, די שכינה, וואס דורך דעם זענען אידן יונק ברוחניות און אויך בגשמיות אשר שלחתיהו, וואס איך האב ענק אוועקגעשיקט. זאגט ער אזוי, עס ווערט געברענגט אין ספרים קדושים אז יעדע זאך וואס שטייט אין די חזל איז די מקום וואו עס שטייט האט א שייכות צו דעם ענין. די חורבן בית המקדש שטייט טאקע אין מסכת גיטין, אבער ס'שטייט אין פרק הנזקין, ווייל דאס קומט צו ווייזן אז די גלות איז נישט בעצם ווי א גט וואס דאס איז א דבר הכורת בינו לבינה, נאר ס'איז ווי א נזק, א שעדיגונג, וואס נאך א נאך א שטיק צייט ווערט עס אויסגעהיילט, ווען איינער האט א בובו ווערט עס אויסגעהיילט צום סוף, ס'קומט צוריק בשלימות די חסרון פונעם נזק. דאס זאגט די פסוק, איזה ספר כריתות אמכם, איז דען דא א גט, א דבר הכורת, בשעת איך האב ענק פארטריבן אין גלות, אשר שלחתיהו, ס'איז דאך נישט געווען א שליח וואס גייט צוריק געברענגט ווערן. אוי. אוי מי מנושעי אשר מכרתי אתכם, ווען איינער איז א בעל חוב און האט נישט וויאזוי צו באצאלן, פארקויפט ער אלעס וואס ער האט, זאגט דער אייבערשטער, איז דען דא איינער וואס האט עפעס געמאנט פון מיר, אשר מכרתי אתכם אז איך האב ענק געדארפט פארקויפן צו אים? איז דאך נישט אזוי געווען. הן בעוונותיכם נמכרתם. נאר וועגן ענקערע זינד וואס זענט געטון עבירות במזיד זענט עטס פארקויפט געווארן, ובפשעיכם שלחו עמכם, און וועגן ענקערע עבירות זענט עטס פארשיקט געווארן, און וועגן אייערע עבירות האב איך אנגעגרייט אויכעט, נאך פאר אייערע עבירות האב איך אנגעגרייט די כח התשובה. אידן קענען תשובה טון אויף זייערע עבירות און די אייבערשטער איז מקבל די תשובה אפילו אויף עבירות וואס איז במזיד, און דעמאלטס וואלט די גאנצע שליח און פירוד בטל געווארן, וועגן דעם פרעגט די אייבערשטער די אידן יעצט, מדוע באתי, זאגט רשי, באתי להתקרב אליכם, איך בין געקומען, די אייבערשטער זאגט איך בין געקומען דערנענטערן אידן אין די זמן, אין יעדן זמן אין גלות, אזוי ווי שטייט בכל יום בת קול יוצאת מהר חורב ומכרזת ואומרת שובו בנים שובבים, זאגט די ספרים הקדושים אין די נאמען פון הייליגן בעל שם טוב הקדוש, אז דאס זענען די הרהורי התשובה וואס קומט יעדן טאג צו א מענטש, יעדער איינער פילט עס, און מען קען עס מרגיש זיין אויב מען וויל עס מרגיש זיין. זאגט דער פסוק מדוע באתי, ווען איך האב דיך געשיקט די הרהור תשובה, איך בין געקומען, ואין איש, און קיינער איז נישט צוריקגעקומען מיט דער תשובה, קראתי, איך האב אים גערופן מיט נבואה דורך נביאים, ואין עונה, די נביאים האבן גערופן בקול רם, ואין עונה, אבער קיינער האט נישט געענטפערט. ווען איך וואלט ענק צוריקגעקערט צו מיך און תשובה געטון, ווען עטס וואלט תשובה געטון דורך דער הרהור תשובה און דורך די קריאה פון די נביאים, וואלט דאך די פירוד גלייך בטל געווארן. הקצור קצרה ידי מפדות, איז דען מיין האנט צו קורץ פון ברענגען א אויסלייזונג, ואם אין בי כח להציל, האב איך דען נישט קיין כח ענק מציל צו זיין? הן בגערותי אחריב ים, מיט מיין געשריי איז געשען גרויסע זאכן פון די וועלט וואס איז בטל געווארן, אחריב ים, די גאנצע גרויסע ים ווערט אויסגעטריקנט פון די געשריי פונעם אייבערשטן, אזוי ווי מיר געזען ביי קריעת ים סוף, אסם נהרות מדבר, נישט נאר זיי ווערן אויסגעטריקנט, נאר די טייכן ווערן ווי א מדבר. איז זיכער קען די גלות אינגאנצן בטל ווערן, אויב וואלט ער מיך געענטפערט אויף מיין קריאה. נאך א גרויסע זאך שלא כדרך טבע געשען ביי דעם אחרב ים, אז די די שטייגער איז אז קודם שטארבן די פיש אין די טריקעניש און נאכדעם ווערן זיי נבאש. אבער די אייבערשטער קען מהפך זיין די טבע, עס זאל זיין צוערשט תיבש דגתם מעין מים, די פיש ווערן פארשמעקט ווערן, נישט האבן קיין וואסער אפילו ווען זיי לעבן נאך, און נאכדעם ותמות בצמא זאלן זיי שטארבן פון דארשט. אזוי אויך קענען ענקערע שונאים אינגאנצן אומקומען דורך כח השם יתברך אפילו שלא כדרך הטבע. ערשט תיבש און נאכדעם תמות בצמא, ווייל די גאנצע טבע הבריאה איז משועבד צו אידן ווען זיי זענען נאנט צום אייבערשטן, ווען זיי וואלטן געהערט דער רוף צום תשובה און דעמאלטס וואלט אלעס נתהפך געווען לטובת ישראל. אלבש שמים כדרות וואס אה דאס איז מיר נאכנישט געווען, ס'איז מארגן. מה דיין אייער קודם פריער, כדנן אמר השם איידער היגע איגרות פטירן די אהבת לקנישטוין הרי אסרחקס אוי מאן געווארד לי חובה כדמי דזבן את יסכן לי ובחביבן איז דבן מרדי דכן אסרחקס קנשטוין מדיע בוסי ואין איש זאגט ער מו דיין שלוחת נביאה ולא סבי איז נביא ולא קבילי והתקפודס קפודס גבירתא מלמפרק ומלאיס כדמי חייל לשזובו ובמזפי אחרב יומו אשבי נהר מדברו ישרון נגניין מבלי מאיו ומיסם בצחיסו. די גמרא זאגט עס, איך דאכט זיך מיר אין מסכת ברכות, מדוע באתי ואין איש, איך מיין אויך אין מסכת חגיגה געדענק איך, מדוע באתי ואין איש, די אייבערשטער זאגט עס ווען ער קומט אן אין בית מדרש און ער זעט מנין, ס'איז נישטא קיין מנין דארטן, אז וואס קום איך אן דא, ואין איש, איז דא א, די ספרים זאגן ואין איש, איש איז ראשי תיבות, אמן יהא שמיה, מ'קען נישט זאגן קיין קדיש, אמן יהא שמיה רבא. שוין, זאגט יעצט די הייליגע תהילים, די הייליגע כתובים, תהילים קאפיטל ע"ד פסוק כ"ג. אל תשכח קול צורריך, פארגעס נישט די קול פון דיינע פיינט וואס האבן געוואלט אונטערברענגען די אידישע קינדער, שאין כמוך עולה תמיד, די טומל פון די וועלכע שטייען אויף קעגן דיך, וואס גייט אויף שטענדיג דיך צו צו לעסטערן, זאלסטו נישט פארגעסן. יעצט גייט מען אן נאך קאפיטל ע"ה, מען הייבט אן א נייע קאפיטל, אין דאס קאפיטל פארציילט מען דא אזוי, למנצח אל תשחית, למנצח איז די מזמור הייסט למנצח פאר די מנצחים אויפן דוכן פאר די לווים, איז דאס הייסט אל תשחית, אל תשחית מיינט זאלסט נישט אומברענגען די אידישע קינדער, מזמור איז א מזמור לאסף וואס אסף האט געשריבן שיר א ניגון. הודיני לך אלקים, באשעפער, די אידישע קינדער, אונז לויבן מיר דיך, טאטע, מיר דאנקען, טאטע, מיר לויבן דיר אויף אלע גוטס וואס דו האסט געטון פאר אונז. הודיני שטייט נאכאמאל, אונז דינקען, אונז דאנקען מיר אויכעט, אונז לויבן מיר דיך, אפילו ווען ס'איז נישט אזוי גוט, ווען ס'קוקט אויס שלעכט. וקרוב שמך, און דיין נאמען איז אייביג נאנט צו אונז. ספרי נפלאותיך, ווען עס קען מען, פארצייל מיר אונז, ברוך השם, אלע שיינע זאכן, אלע גוטע זאכן, אלע וואונדער וואס דער אייבערשטער טוט אונז פאר אונז. כי אקח מועד, ווען ס'קומט אן א יום טוב, איז ביי אנדערע פעלקער איז דא יום טוב, זיי שיכור'ן זיך אן, און זיי פארגעסן אפילו פארוואס דער יום טוב איז, וואס גייט פאר, זיי פארציילן נישט גארנישט, אבער ביי אונז, אני מישרים אשפוט, אונז געדענקען מיר אייביג, מען מאכט קידוש און מען זינגט זכר ליציאת מצרים, אדער שבועות ווייסט מען וועגן מתן תורה, און יעדע יום טוב ווייסט מען וואס די story איז behind it, און עס connect מען זיך מיט דעם צוריק. נמוגים זאל צוגיין, די וועלט איז צוגאנגען, ארץ וכל יושביה, די גאנצע וועלט און אלע אירע איינוואוינער זענען געגאנגען פאר שרעק, ווייל אויב די אידן וועלן נישט מקבל זיין די תורה, איז דאך די וועלט גארנישט ווערד און די וועלט גייט זיין תוהו ובוהו, ווייל די גאנצע וועלט איז דאך נאר באשאפן געווארן פאר אידישע קינדער. אנכי תיקנתי, אבער מיט דעם וואס איך האב געזאגט דארטן ביי אנכי, האב איך געזאגט נעשה ונשמע און איך האב אנגענומען די תורה, מיט דעם האב איך פעסטגעשטעלט עמודיו, די זוילן, סלע, פון די אידישע, פון זיך גרונטפעסטיגט די זוילן פון די וועלט אויף אייביג. מיט דעם וואס מ'זאגט נעשה ונשמע, אז מ'זאל מקיים זיין די מצוות און לערנען תורה, האט די וועלט א קיום. זאגט די הייליגע משנה, משנה מסכת סוטה פרק ד', משנה א', ארוסה, ארוסה וואס איז א כלה וואס דער חתן האט איר מקדש געווען אבער נאכנישט חתונה געהאט מיט איר, ושומרת יבם מיינט צו זאגן א יבמה, אלמנה וואס איר מאן איז געשטארבן אנע קינדער, און זי ווארט יעצט אז איר שוואגער, די מאנ'ס ברודער, זאל איר מייבם זיין. איז אויב די צוויי פרויען זענען געווארן סוטות, לא שותות, נישט זיי טרינקען די מים המאררים ולא נוטלות כתובה, און זיי קענען נישט נעמען די כתובה אויך. פארוואס טרינקען זיי נישט? שנאמר ווייל ס'שטייט דארטן אשר תשטה אשה תחת אישה, אז די פרוי וועט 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 זיך אוועקקערן און זי איז אונטער איר מאן, פרט לארוסה ושומרת יבם וואס איז נישט קיין מאן, זי ווארט אויף זיי אבער זי איז נאכנישט קיין מאן. וואס טאמער א אלמנה האט חתונה געהאט צו א כהן גדול אדער א גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, א ממזרת ונתינה לישראל, וואס דאס איז נישט קיין, אדער א בת ישראל לממזר לנתין, וואס איז נישט קיין legitimate marriage, זאגט די משנה לא שותות נישט זיי טרינקען, ולא נוטלות כתובה, און נישט זיי נעמען כתובה. משנה בית, ואלו, און די, נאך די פרויען, וואס מען גייט אויסרעכענען אויב זיי ווערן סוטות, לא שותות ולא נוטלות כתובתן. האומרת, טאמער דער סוטה זאגט טמאה אני, איך בין זיך מודה, איך בין טמא געווארן, ושבאו לה עדים שהיא טמאה, עס קומען עדות זיי זאגן אז זי איז טאקע טמא געווארן, ואומרת, און אויב זי זאגט איני שותה, איך וויל נישט טרינקען, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט. אמר בעלה אינו משקה, אז דער מאן זאגט איך וויל איר נישט געבן צו טרינקען, משבעלה בא אליה בדרך, אדער אויפן וועג ארויף קיין ירושלים, האט דער מאן געוואוינט מיט איר, באמת טאר זי נישט וואוינען, טאר ער נישט וואוינען מיט איר יעצט, ווייל זי איז א ספק סוטה, אבער איינמאל ער האט יא געוואוינט מיט איר, דעמאלטס איז געהעריג נוטלת כתובתה, קען זי נעמען די כתובה, ולא שותה זי טרינקט נישט. מתו בעליהן אויב זייערע מענער פון די סוטה זענען געשטארבן, עד שלא שתו נאך פאר זיי האבן געטרינקען, בית שמאי אומרים נוטלות כתובה זיי נעמען די כתובה ולא שותות און זיי טרינקען נישט, בית הלל אומרים לא שותות זיי טרינקען נישט, ולא נוטלות כתובה און זיי נעמען נישט די כתובה. משנה ג', מעוברת חברה, אויב איינער האט חתונה געהאט מיט א מעוברת פון זיין חבר, דאס הייסט דער פריערדיגער מאן איז געשטארבן, און די פרוי איז מעוברת, אדער די מינקת חברה, אדער די פרוי זייגט נאך די קינד פון א פריערדיגע מאן, וואס דאס טאר מען נישט, לא שותות, נישט זיי טרינקען ולא נוטלות כתובה, דברי ר' מאיר זאלט ר' מאיר. וחכמים אומרים, יכול הוא להפרישה, זיי קענען יא טרינקען, ווייל ער קען זיך דערווייל אפשיידן פון איר, ולהחזירה לאחר זמן, און נאכדעם א שטיק צייט צוריק צוריק נעמען. איילונית איז א פרוי וואס קען נישט האבן קיין קינדער, וואס איז געווארן א סוטה. איז זי קיין אדער אלטע פרוי וואס זי קען שוין נישט האבן, שאינה ראויה לילד אדער אזעלכע וואס זענען נישט ראוי צו האבן קיין קינדער, לא שותות ולא נוטלות כתובה. רבי אליעזר אומר יכול הוא לישא אישה אחרת, ער קען חתונה האבן מיט נאך א אנדערע פרוי, ולפרות ולברית ממנה, און האבן קינדער מיט יענע. דאס קען איך פאר די חייבים רבינו גרשום. ושאר כל הנשים און אלע אנדערע פרויען וועלכע זענען סוטות או שותות, אדער טרינקען זיי או לא נוטלות כתובה אדער זיי נעמען נישט די כתובה. משנה ד', אשת כהן, א פרוי פון א כהן, אויב איז זי געווארן א סוטה, שותה, טרינקט זי די מים המאררים, ומותרת לבעלה, און זי איז מותר צו איר מאן, אויב זי איז ארויסגעקומען ריין. אשת סריס, די פרוי פון א סריס, שותה, זי טרינקט, כאטשיג א סריס איז נישט קיין מאן, און ביי א סוטה שטייט תחת אישך, פון דעסטוועגן די דין אז זי טרינקט יא, על ידי כל העריות מקנין, וועגן אלע מיני קרובים. קען מען ווארענען, אפילו עס טייטשט מענער וואס די פרוי טאר נישט חתונה האבן מיט, קען א מאן ווארענען זיין ווייב אז זי זאל זיך נישט באהאלטן מיט א פרעמדן, כאטש למשל א טאטע אדער א ברודער, כאטשיג וואס בעצם מעגן זיי זיך, איז נישט דא קיין קיין איסור פון פון די, זיי טארן סיי ווי נישט וואוינען מיט זיי, ווייל זיי זענען איר קרובים, איז קען מען נאך אלץ ווארענען, חוץ מן הקטן אדער א קטן יונגער פון 9 יאר מיט א טאג, און מי שאינו איש, און פאר איינער וועלכער איז נישט קיין מענטש, למשל א בהמה. משנה ה. ואלו, און די דאזיגע פרויען וואס די משנה וועט אויסרעכענען, זענען שבית דין מקנין עליהן, וואס די בית דין ווארנט זיי. דאס הייסט אויב די בית דין פון שטאט זעט אז זי באהאלט זיך מיטן פרעמדע מענער, קען בית דין זיי ווארענען אז זיי זאלן זיך נישט באהאלטן. ווייל די מענער קענען זיי נישט ווארענען. מי שנתחרש בעלה, א פרוי וואס איר מאן איז געווארן שטום און נישט טאטע איז ער געווארן משוגע, או שחבוש בית האסורין, אדער איז געווארן איינגעשפארט אין די תפיסה, לא להשקותה אמרו, אבער מ'האט נישט געזאגט אז זיי געבן זיי צו טרינקען, אלא לפוסלה בכתובתה נאר צו פסל'ן פון די כתובה. רבי יוסי אומר אף להשקותה אויך צו טרינקען די מאן איז לתפיסה, לכשיצא בעלה מבית האסורין, ווען די מאן וועט ארויסגיין פון תפיסה ישקנה וועט ער געבן צו טרינקען. זאגט די גמרא מסכת סוטה דף כ"ה עמוד א', איבעיא להו, האבן בני ישיבה געפרעגט אן איבעיא, בעל של מחל על כינויו, וואס איז די מאן האט מוחל געווען אין זיין ווארענונג אז זי זאל זיך נישט באהאלטן מיט קיין פרעמדע מאן? סיי ער האט מוחל געווען נאך פאר זי איז צום צווייטן מאל געווען מיט די פרעמדע מאן, סיי ער האט מוחל געווען נאכדעם, וואס די דין איז אז אויב זי באהאלט זיך מיט די פרעמדע מאן, נאכדעם וואס די מאן האט איר באווארנט, איז זי אסור אויפן מאן. און ער זאגט ניין איך בין דיך מוחל. איז זאג איך כינויה מחול, קען די ווארענונג מוחל זיין, או אינו מחול. מי אמרינן צו זאגן מיר בכינוי דבעל תלי רחמנא, די תורה איז רעכנט דאס א גאנצע זאך אויף די ווארענונג פון די מאן, און אויב די מאן האט מוחל געווען, ובעל הוא מחל ליה לכינויה, די מאן האט דאך מוחל געווען, מילא מעגן מעגן זיי ווייטער זיין מיט איר, או דילמא, כיוון דקני ליה מעיקרא, וויבאלד די מאן האט איר געווארנט, לא מצי מחי ליה קען ער שוין נישט מוחל זיין, זאגט די גמרא, תא שמע קום אהער, ואלו, שטייט אזוי, מ'האט געלערנט ואלו שבית דין מקנין להם, אז זענען די פרוי וואס די בית דין ווארנט זיי, מי שנתחרש בעלה, די מאן איז געווארן שטום, ער האט נישט קיין דעת, און אין שטאט האט דער משוגע געווארן אויש אויך חבוש בית אסיר און איז געווען איינגעשפארט אין תפיסה, און וויבאלד די מענער קענען זיי נישט ווארענען, טוט עס די בית דין אנשטאט זיי. ואי אמרת אויב וועסט זאגן בעל שמחל כינויו כינויו מחול, איז דאך שווער, איף דינא מידה טוט דאך בית דין אזא זאך די אסור בעל מחול א וואס די מאן קען נאכדעם קומען און מוחל זיין? ס'זאל זיין א בזיון פאר בית דין. זאגט די גמרא, פון דא איז נישט קיין ראיה, ווייל סתמא דמילתא אדם מסכים על דעת בית דין. געווענליך א מענטש וואס איז ער קען ער קען נישט קיין עצה זיך געבן אליינס, ער איז אין תפיסה אדער ערגעץ אנדערש, ער האט מסכים געווען אז מסכים זיין אז די בית דין זאל נעמען care פון דעם. זאגט די גמרא, תא שמע קום און הער. מען האט געלערנט ומוסרין לו שני תלמידי חכמים, מען געבט פאר די מאן צוויי תלמידי חכמים זאלן מיטגיין מיט די מאן און זיין ווייב קיין ירושלים צום בית דין, וואס זיי גייען watch ן שמא יבוא עליה בדרך אז די מאן זאל נישט וואוינען מיט איר אונטערוועגנס, ווייל ס'איז אסור פאר די מאן צו וואוינען מיט איר ביז נאכן טרינקען די מים מרים. און אויב די מאן וואוינט יא מיט איר באיסור וועל די מים מרים נישט בודק זיין די פרוי. ואי אמרת אויב דו וועסט זאגן אז בעל שמחל על כינויה כינויה מחול, ליחל לכינויה זאל דער מאן מוחל זיין אויף זיין ווארענונג ולבעול און ער קען וואוינען מיט זיין ווייב, וואס דארף מען שיקן צוויי תלמידי חכמים אז זיי זאלן watch ן דא? זאגט די גמרא, ניין פאר דעם איז נישט קיין ראיה. נאר פארוואס קען, עס קען זיין אז דער מאן איז מוחל זיין ווארענונג, איז די ווארענונג טאקע בטל. און פון די משנה איז גאר א ראיה צו דעם, מאי שנא תלמידי חכמים, פארוואס שיקט מען די טאקע די צוויי תלמידי חכמים? זייער צוועק איז נאר צו היטן אויב זייער צוועק איז נאר צו היטן, וואלט מען דאך געקענט מיטשיקן סתם צוויי מענטשן, וואס דארף זיין תלמידי חכמים? נאר די גמירא, זיי קענען לערנען, דאי בעי למיבעל, אויב די מאן וויל וואוינען מיט זיין ווייב, אמר ליה וועט די צוויי תלמידי חכמים מסביר זיין אחליה לכינויה אחר בעלה, זיי קודם מוחל דיין ווארענונג, און נאכדעם וועסטו קענען וואוינען מיט איר. זאגט די גמרא תא שמע קום אהער, דאמר רבי יאשיה, שלשה דברים סח לי זעירא מאנשי ירושלים, דריי זאכן האט מיך פארציילט זעירא וואס ער איז פון די אנשי ירושלים, בעל שמחל כינויו כינויו מחול, א מאן וואס האט מוחל געווען זיין ווארענונג איז די ווארענונג בטל, וזקן ממרא שרצו בית דין למחול לו מוחלין לו קען בית דין מוחל זיין, ובן סורר ומורה שרצו אמו למחול לו מוחלין לו קען ער מוחל זיין. וכשבאתי אצל חברי שבדרום, ווען איך קום צו מיינע חברים אין דרום פון ארץ ישראל, על שניים הודו לי, אויף צוויי פון די דריי זאכן האבן זיי מודה געווען, ועל זקן ממרא לא הודו לי. שלא ירבו מחלוקת בישראל, כדי עס זאל נישט צוקומען צו מחלוקת ביי אידן. שמע מינה, עס וועט דא דרינגען אז בעל שמחל כינויו כינויו מחול, שמע מינה. זאגט די גמרא, פליגי בה רב אחא ורב הונא, חד אמר איינער זאגט קודם סתירה מחול, לאחר סתירה אינו מחול. אויב די מאן האט מוחל געווען אויף זיין ווארענונג נאך פאר די פרוי האט זיך באהאלטן מיט די פרעמדע מאן א צווייטע מאל, איז די ווארענונג בטל. וחד אמר לאחר סתירה נמי מחול, אפילו נאכן מוחל זיין די ווארענונג איז שוין. און מסתבר אין די שכל זאגט, כמאן דאמר אינו מחול, די מאן האט מוחל געווען, הייסט עס נישט, די ווארענונג נישט בטל. ממאי פון ווי נעמט מען עס אזוי צו זאגן? מדקא מהדרי רבנן לרבי יוסי. איז די רבנן ענטפערן צו רבי יוסי, תניא האט געלערנט רבי יוסי אומר, בעל הנאמן עליה מקל וחומר. דער מאן איז באגלייבט צו זאגן אז ער האט נישט געלעבט צוזאמען מיט די סוטה נאך זיין ווארענונג פון א קל וחומר. און מה נידה? מה דאך איסור נידה שהיא בכרת? אבער אויב איינער לעבט מיט א נידה איז עס דאך איסור כרת. איז בעל הנאמן עליה גלייב איך אז דער מאן, אויב זאגט ער אז ער האט נישט געלעבט מיט די נידה, סוטה שהיא בלאו, ס'האט דאך נאר דא א לאו, לא כל שכן, אמר לו זאגט ער ניין, דו ביסט אריין קוקן אביסל טיפער, לא, ניין. קל וחומר איז נישט קיין אויסגעהאלטענע קל וחומר. ווייל אי אמרת בנידה, ביי נידה איז נישט די זעלבע זאך ווי א סוטה, ווייל א נידה, שכן יש לה היתר, ווארטסט א שטיק צייט, און נאכדעם ווערט עס צוריק געהעריג טהור, און איז ממילא איז זיין יצר הרע נישט אזוי שטארק, ווייל ער ווייסט אז ס'וועט קומען יעצט נאך אביסל און ער וועט קענען צוריק גיין צו איר. תאמר בסוטה שאין לה היתר, א סוטה האט דאך נישט קיין היתר ווען די מאן זאל קענען לעבן מיט איר, נאר ער דארף ווארטן ווילאנג ס'וועט קלאר ווערן דורך די טרינקן די מים המרים, און ס'איז נישט קלאר אז ס'גייט זיין אזוי, ואי אמרת אחר סתירה מוחל לה, אויב וועסטו זאגן אז אויב די מאן איז מוחל זיין ווארענונג אפילו נאכן איר זיך באהאלטן א צווייטע מאל מיט א פרעמדע מאן, אויב אזוי משכחת לה קען דאך יא זיין די יש לה היתר אז א סוטה זאל האבן א היתר צו לעבן מיט איר מאן, דאי בעי ווייל אויב די מאן וויל מוחל לה לקנויי ובעל קען ער דאך מוחל זיין זיין ווארענונג און דאך מעגן לעבן מיט איר. אויב אזוי וואס האבן די חכמים געענטפערט פאר רבי יוסי? אלא שמע מינה פון דעם איז דאך געדרינגען אז לאחר סתירה אז אויב די מאן איז מוחל זיין ווארענונג נאכדעם וואס די סוטה האט זיך ווידער באהאלטן, אינו מחול איז די וואוינונג נישט בטל, איז די ווארענונג נישט בטל, שמע מינה פון דעם איז דאך אזוי געדרינגען. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש. די זוהר הקדוש גייט זאגן דא אז ווען א מענטש איז א שומר הברית איז נישט נאר ער okay ער היט זיך אפ, זייער א שיינע זאך, אבער נאך מער ער היט אפ די מקור פון זיין שפע. דאס מיינט צו זאגן אזוי, מ'גייט מאכן א riddle יעצט, לאמיר זען צו ווער ס'קען כאפן דאס. עס איז דא א container, א בור וואס איז אנגעפילט מיט וואסער, וועלכע זאך, געווענליך אז מ'לייגט צו עפעס ווערט עס מער, וואסערע זאך קען מען צולייגן אז ס'זאל ווערן ווייניגער, נישט נאר ווייניגער, ס'זאל קענען ווערן ממש ליידיג. וואסערע זאך לייגט מען צו אז ס'זאל ווערן ליידיג? קענסט צוטרעפן? א בור, א בור, נישט א בור, א א בור מיינט צו זאגן א vessel, א קוואל וואס איז אנגעפילט מיט וואסער, וואס קען מען צולייגן אז ס'זאל ווערן ווייניגער? די תירוץ איז, אויב טאמ אויב לייגט מען אריין א נאגל, א לאך, אין די bottom פון די פון די פונעם tank פון די וואסער, דו לייגסט אריין דארטן א לאך, וואס געשעט איז ס'הייבט אן ארויס צו leak ן די גאנצע וואסער, וויפיל וואסער דו האסט דיך אנגעזאמלט, ס' leak ט ארויס. די בחינה ווערט אנגערופן בורות נשברים, ס'איז טאקע א בור, אבער ס'איז צובראכן און ס'האט נישט קיין קיום אינעווייניג די אלע שפע, די אלע וואסער. איז ווען א איד היט זיך אפ, דעמאלטס איז ער פול מיט שפע, און ער קען נישט נאר אז ער האט שפע פאר זיך, נאר ער קען משפיע זיין אויף אנדערע אידן, ער קען משפיע זיין אויף די וועלט אסאך השפעות טובות. אבער א מענטש וואס ער איז נישט אפגעהיטן, מיינט צו זאגן אז זיין שפע וואס ער האט, זיינע בארות ווערן בורות נשברים, און ער קען נישט יונק זיין פון די שפע. לאמיר זען די זוהר אינעווייניג, פרשת ואתחנן דף רס"ו, חלק ג'. אמר רבי אבא, האט רבי אבא דער תלמיד פון רבי שמעון געזאגט אזוי, מאי דכתיב דאס וואס שטייט אין ירמיה, אותי עזבו מיך האט עטס פארלאזט מקור מים חיים, וואס איז די מקור פון לעבעדיגע וואסער, לחצוב להם בארות, ער זאל זיי אויסגראבן אנדערע בארות. ס'טייטש צו זאגן, זאגט ירמי' זאגט דארטן אז דער אייבערשטער זאגט, זיי מיינען זיי זענען קלוגער געווארן, זיי גייען זיך גראבן אייגענע בארות. זאגט דער זוהר הקדוש, אותי עזבו, אותי נארמאל טייטשט מיך האט עטס פארלאזט, אבער אות איז אויך א צייכן, אותי לעולם ביני ובין בני ישראל, אות, וועלכע איז אות? אות הייסט שבת הייסט אות, און ברית, אות ברית קודש, די אות ברית קודש הייסט אויך אות, אותי מיין ברית, עזבו האבן זיי פארלאזט, דאהי דאס מיינט זאגן מאן דמשקר באות הרשימה, דער וואס ס'פעלשט אינעם אינעם אות וואס פארצייכנט קדישא די הייליגקייט, וואס דער וואס א מענטש האט א ברית מיט דעם איז באצייכנט אים די הייליגקייט וואס ער האט די בונד מיטן אייבערשטן, ובמה משקר ביה, מיר זעט מיר וויאזוי איז ער משקר מיט דעם, דאי ליה ברשותא אחרא, אז ער נעמט עס אין א פלאץ ווי ער באלאנגט ווי ס'באלאנגט נישט, וואס טייטש אז א מענטש א איד באלאנגט מיט דעם וואס ער קען זיך מייחד זיין מיט א אידישע פרוי און ער קען האבן א הייליגע א הייליגע זיין אות בלייבט הייליג. אבער כמו דאת אמר, טאמער חלילה וחס, אזוי ווי ס'שטייט אין מלאכי, ובעל בת אל נכר, אז טאמער מ'נעמט א נישט אידישע פרוי און מיט דעם איז מען בועל, די עיקרא, דורך דעם וואס מאכט מען אז בורות נשברים, אז די בורות זאלן צובראכן ווערן, דהא עמין איקרי בורות נשברים, ווייל די עם אומות העולם ווערן אנגערופן בורות נשברים. איז די ישראל, אבער ווען מען וואוינט מיט א איד, איקרי באר, ווערט עס אנגערופן א באר מים חיים. דא איז רשות הקדושה, דאס איז דאך א הייליגע דאמעין, א הייליגע רשות, מיימוניות הקדושה איז פאר די הייליגע מאמינים, ואיקרי באר מביע די מים צלילין נפקין ונזלין מיניה, און ס'איז דא די אין די באר, ס'פליסט פון דעם קלארע שיינע וואסער, כמדד אמר ונוזלין מן לבנון, ס'פליסט פון לבנון, ונוזלין מתוך באריך, און ס'פליסט פון דיינע בארים, כתיב מעיין גנים באר מים חיים, דאס זענען אלעס די צד הקדושה וואס דורך מלכות פליסט אין בת ישראל וואס מיינט פאר די שכינה הקדושה, אבער חלילה וחס סטרא אחרא איקרי בורות נשברים, די אנדערע צד עס ווערט אנגערופן בורות נשברים אשר לא יכילו המים, תא חזי קום זע, נהרא דנגיד ונפיק אשכא לכל גנתא, אז דער טייך דער נהר וואס וואס גייט ארויס פון דארטן פון יסוד הבינה דאס טרינקט אן פאר די גאנצע גארטן, ורבעי לכל גנתא ס'מאכט פייכט די גאנצע גארטן, וואס מיינט די גאנצע גארטן? אלע זעקס ספירות פון זייער אנפין, פון חסד גבורה תפארת נצח הוד און יסוד, און מטה ורבעי לכל אתר כמדה כיוונה, אזוי ווי הנהר היוצא מן הגן. די עיקרי באר מים חיים, און מתמן, און פון דארטן פון מלכות, איתזני ילאן וואס טוען ווערן געשפייזט סיי די אויבערשטע און סיי די אונטערשטע וועלטן, כמו דאת אמר ומשם יפרט, פון דארטן ווערט עס ארום פארשפרייט צו יעדן איינעם. כל אינן סטרא דסתר שמאלא, און די אלע וואס זענען פון די צד שמאל, דאס זענען די שלעכטע, די חיצונים, זיי ווערן לא משתכחים מהאי נביאה דמיא נביאים, זיי ווערן נישט אנגעטרונקען פון די נביאה, פון די נחל נביאים, בגין דאינן מסטרא דשאר עמין, ווייל דאס איז נאך צייט פון אנדערע אומות וואס זיי ווערן אנגערופן, ועיקרא זיי ווערן אנגערופן בורות נשברים, אז ס'האט דא, עס האט נישט קיין קיום אין דעם, עס ווערט צובראכן, ס'איז צובראכן. מאן דמשקר בשמא קדישא, דער וואס איז משקר אויפן הייליגן הייליגן אות, בהאי סטרא דאזדבק ווערט connected צו די אנדערע זייט, בבורות נשברים, אדער צובראכענע בורות, אשר לא יכילו המים, וואס האלטן זיך נישט דארט אין די וואסער, ולא עייל לסמן, און אלע ברכות גייען נישט ארויף דארטן, וההוא דזבה דזכי לנטרא ליה, ווער ס'היט זיך אפ, ווער ס'איז זוכה זיך צו היטן, זוכה זוכה לאתשקיא מההוא נביעא דנחלא, וואס קען זיך אנטרינקען פון די קוועלער, בעלמא דאתי. אויף יענע וועלט, וזכה און איז זוכה דאתמלא ההוא באר עילאה, ער קען אנגעפילט ווערן דער דער דערהויבענער באר וואס איז מלכות, לנגדא ברכאן לעילא ותתא זיי קענען אנטרינקן זיי קענען צו פירן די צו פאר די סיי פאר די ברכות סיי פון אויבערשטע וועלט און סיי די אונטערשטע וועלט, זכאי וואויל איז פאר אים בעלמא דין אויף די וועלט ובעלמא דאתי אויף יענע וועלט, הדא כתיב אויף דעם שטייט אין ישעי' הנביא והיית כגן רבה, דער זיין אזוי ווי א פייכטע גן, גארטן, כמוצא מים, אשר לא יכזבו מימיו, און אזוי ווי א קוואל וואסער וואס גייט נישט פעלטשען אין זיינע וואסערן. וויי למאן, וויי איז פאר דעם מענטש, דער משקר ברשימה קדישא וואס ער פעלטשט אין דעם הייליגן רשימה, דהא משקר בשמא עילאה, וואס ער איז משקר אין דעם הייליגן נאמען, ולא עוד אלא דגרם, ער איז גורם להאי באי דלא יתברכו, ס'זאל נישט געבענטשט ווערן, וקרינן עליה, און אויף דעם האט מען געליינט כי הוציא שם רע על בשורת ישראל, וואס מיינט צו זאגן, ער trust נישט ער גלייבט נישט, ער זאגט אז די בשורת ישראל, נע, כ'קען גיין צו א שיקסע, מיינט צו זאגן ער גלייבט נישט די בשורת ישראל איז די בשורת ישראל דייקא, וואס מיינט צו זאגן אז דאס אלע ברכות וואס קומען פון דארטן, און ער גייט און ער פעלטשט אין דעם און ער ברענגט עס א שם רע, ואוקמ ר' שמעון באתריה, מאן דשווה דאסתוקפא מילין על אנצא קדמייתא. אז א מענטש וואס זיין שידוך איז א אידישע פרוי, און ער גייט און ער גייט צו א שלעכטע, ער גייט צו אנדערע זייט פארוואס? ווייל ער רעדט שלעכטע זאכן אויף די ערשטע פרוי, ואפיק על השם ביש און ער זאגט א שלעכטע שם אויף איר, כמו דאפיק לעילא, דכתיב כי הוציא שם רע על בתולת ישראל סתם, דורך דעם וואס ער רעדט אויף די שכינה, רעדט ער רעדט אויף די בתולת ישראל, איז ער אזוי ווי ער רעדט אויף די שכינה. און במילא איז פארלירט ער פון דעם, ואזל הא כי הא דאמר רבי חייא אמר רבי יוסי, רבי חייא אמר רבי יוסי זאגט אזוי, בתולה, א מיידל וואס האט נאכנישט חתונה געהאט, ירתה, ווען זי האט חתונה, באקומט זי שבע ברכות, זיבן ברכות, נישט נאר ביי די חופה אליינס, נאר דאס ברכה בשבע. וואס 7 טעג וואס ער באקומט שבע ברכות, וואס ווערט געבענטשט פון אלע זיבן ספירות פון זייער אנפין. בגין דבתולת ישראל יעשה שבע ברכאן, ווייל דא עיקר וועגן דעם ווערט עס אנגערופן בת שבע. די אלע זיבן ספירות, דאס איז חוץ פון די שבע ברכות, ווערט זי געבענטשט מיט אלע ספירות אריינצושיינען אין די שכינה. ווייל דא עיקר בת שבע, וועגן דעם די שכינה ווערט אויך אנגערופן בת שבע. ואינתסא אחרא מאן מאן ברכאן דילה, און וואס טוט זיך מיט א אנדערע א פרוי וואס איז א אלמנה אדער א גרושה וואס איז נישט געווען קיין בתולה און זי האט יעצט חתונה געהאט, פון ווי האט זי אירע ברכות? ברכתא דבועז ורות. עס איז אויך ווערט געברענגט אז בועז און רות שטייט דארט נאכעט אז עס וועט זיין אזוי ווי כרחל כלאה, באקומט זי אירע ברכות כמו דאת אמר ויאמרו כל העם אשר בשעריו זקנים עדים יתן השם את די ברכות זאלן זיין כרחל וכלאה. אבער ביי בתולה, די ווארט בתולה, ווען ס'איז א קלארע זאך א בתולה, איז בשבע איז ברכה, ווערט געבענטשט מיט די זיבן ספירות, מיט די זיבן ברכות, ולא איתא אחרא ברזא דא, און די אנדערע איז נישט אזוי. איז במילא ווען א מענטש איז געבענטשט און איז aligned מיט די ריכטיגע וועג, ווערט ער געבענטשט אויף אלע אופנים און ער משפיע שפע פאר יעדן איינעם. זאגט דער רמב"ם, הלכות ברכות פרק א', כל ברכות, כל הברכות כולן, אלע ברכות וואס א מענטש זאגט, צריך שישמיע לאזנו מה שאומר, דארף ער הערן די ברכות וואס ער זאגט, ואם לא ישמיע לאזנו, אויב האט עס נישט געהערט זיין אויערן, יצא האט ער נאך אלץ יוצא געווען, בין שהוציא בשפתיו, סיי עס איז ארויסגעקומען פון זיין מויל, בין שברך בלבו, סיי האט אזוי געזאגט שטילערהייט, אבער דער שולחן ערוך פסק'נט נישט אזוי. און וואס נישט יוצא, מ'דארף יא ארויסזאגן מיט די מויל. סעיף ב', כל ברכות כולן, יעדע ברכה איז לא יפסיק בין הברכה ובין הדבר שמברכים עליו בדברים אחרים. מ'זאל נישט מפסיק זיין צווישן די ברכה און די זאכן וואס מ'בענטשט אויף דעם מיט אנדערע זאכן. ואם הפסיק און אויב מ'האט יא געמאכט א הפסק, צריך לחזור דארף מען איבערגיין ולברך שניה נאכאמאל מאכן א ברכה. אבער ואם הפסיק בדברים שהם מעניין דברים, טאמער האט מען מפסיק געווען אין די זאכן וואס וואס האט מיט דעם subject, שמברכים עליו, אינו צריך לברך שניה דארף מען נישט נאכאמאל בענטשן. למשל, כיצד? כגון שבירך על הפת, ער האט געמאכט א ברכה אויף די ברויט, וקודם שיאכל און פאר ער עסט אמר, הביאו מלח, ברענג זאלץ. נו, מלח, נו, סכין. הביאו תבשיל, ברענג א, ברענג אריין די געקעכטס. תנו לפלוני, געב פאר יענעם לאכול צו עסן. וואס דאס איז א מצוה, א מענטש דארף קוקן, מאכן זיכער אז יענער האט צו עסן. אדער תנו מאכל לבהמה, געב צו עסן פאר די chickens אדער פאר די בהמות, וואס דאס איז דאך א מצוה, א מענטש טאר נישט עסן פאר ער געבט נישט פאר די בהמות. וכיוצא באלו, אינו צריך לברך שנית דארף מען נישט איבערמאכן די ברכה, כל כיוצא בזה. סעיף ג', כל הברכות כולן מותר לטמא לברך אותן, די אלע ברכות, טאמער א מענטש איז טמא יעצט, קען איז ער מעג מעג ער מאכן די ברכה, בין שהיה טמא טומאה שיכול לעלות ממנה בו ביום, סיי אזא מין טומאה וואס ער קען יענעם טאג נאך ווערן ריין, בין טומאה שאינו יכול לעלות ממנה בו ביום. אבער ואסור למברך לברך כשהוא ערום, ווען א מענטש איז נאקעט טאר ער נישט מאכן קיין ברכה, עד שיכסה ערותו, ער דארף זיך צודעקן. במה דברים אמורים באשה, אבל באשה יושבת פניה טחוחות בקרקע ומבורכת, זי קען זיצן אויף א ווייכע זאך, אזוי ווי ווייכע ערד, און אזוי זאל זיין צוגעדעקט, דעמאלטס מעג זי זיך, מעג זי שוין מאכן די ברכה. זאגט די הייליגע ספר חסידים, אם עמדת בנסיון גדול, אויב ביסטו דיך בייגעשטאנען א נסיון, און האסט ממש, wow, האסט בייגעשטאנען די נסיון, אל תאמין בעצמך עד יום מותך לומר, זאלסט נישט יעצט זאגן, אה, איך בין א, איך קען ביישטיין די נסיון, איך האב שוין אמאל געהאט, און איך בין עס בייגעשטאנען. קענסט נישט דאס זאגן, הואיל ולא חטאתי בזה הגדול לא אחטא יותר, וויבאלד איך בין איינמאל בייגעקומען, העל איך מער נישט זינדיגן. לפי שאין יצר הרע של היום שווה לשל מחר. די היינטיגע יצר הרע איז נישט די זעלבע ווי די מארגנדיגע, די מארגנדיגע קען זיין אינגאנצן אנדערש. לפיכך, אפילו באותו דבר שמא למחר לא תוכל לסבול, אפשר טאקע היינט האסטו עס טאקע געקענט ביישטיין, but מארגן, די זעלבע נסיון קען זיין עסטו נישט קענען ביישטיין. שהרי דוד לא חטא באביגיל, דו זעסט דאך אז דוד איז בייגעקומען בייגעשטאנען די נסיון ווען ס'קומט צו אביגיל, אבער וחטא בבת שבע. דוד לא חטא ברודפו שרצו להרגו ולא שלח ידו במשיח השם, ולא נתן רשות לאבישי לשלוח יד בו. אבער בסוף זעסטו די זעלבע נסיון, חטא באורי שהיה מבקש לטובתו, שאם תאמר אוכל להאמין כי הואיל וניצלתי מעבירה גדולה, הרי אתה חופש עצמך צדיק מן העליונים. אויב זאגסטו, אה, איך בין שוין קען ביישטיין נסיון, ווייל איך בין שוין אמאל ניצול געווארן פון אזא עבירה, דעמאלטס מיינסטו צו זאגן, אה, איך בין גרעסער פון אלע צדיקים, ולא עוד יותר ממי שברא אותך אתה מחזיק אותך בחמתך, שנאמר הן בקדושיו לא יאמן, ובמלאכיו ישים תהלה. הקדוש ברוך הוא שיודע מה עתיד להיות, אינו מאמין במלאכיו וקדושיו. אתה דו, שבמחשבותיך מתחלפין מטוב לרע, דיינע מחשבות טוישן זיך פון גוטס צו שלעכטס כל שכן שלא תאמין. כן הוא אומר, אשרי אדם מפחד תמיד, א מענטש איז אייביג מורא האבן אז אפשר די עבירה גייט ער נישט קענען ביישטיין, שלא יחטא, זאל ער מאכן זיכער אז ער זאל נישט זינדיגן. למד לבך, לערן אויס דיין הארץ, מלא דעת, וואס איז פול מיט דעת, לדעת צו געוויסן יראת השם, כתיב עס שטייט טוב טעם ודעת למדני, זאל אייביג האבן די שכל אויפן פלאץ. מען זאל זיך קענען האלטן די נסיונות גוט. ברוך השם לעולם אמן ואמן.